Nyob rau lub nyuag no. Khub no tseem me, tus txaib cov no loj zog. Tuaj saib kawg, tsis nyob tuaj saib no. Txov thiab, txov thiab, txov nti lawm, txov nti koob lawm, thiaj li pom lawm. Yog tus niam no los nug tau na. Tuaj txog ntawm zos no ces nug ces muaj nug coob tiag, ib tau zog. Txov, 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 txov nti thiab thiaj pom lawm tsoom phooj ywg sawv daws. Nrog saib, nrog saib kawg li. Txaij tus no thiab na. Es tus dub no nws yog kuv coj los tu, tsam tsis tshua muaj zog. Txog laub ces zog tsis loj npaum tus txaij no. Tiam sis nws raug dua na, tsoom phooj ywg sawv daws. Txov, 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 txov. Khiav lawm, yog tus nyob tom ko khiav ib pliag nyuj sib caum lawm. Tuaj coob kawg li thiab tsoom phooj ywg, tuaj saib nyuj. Ua yus, ua yus, ua yus. Heev tiag tiag li lauj. Ua yus, ua yus, ua yus. Lub no yeej tsis tau tawm thiab na. Nws tawv kawg li. Ua yus, khiav lawm, khiav lawm, khiav lawm. Ua yus. No txuas ntxiv rau ib khub no na. Txiv ntau na, ob tug loj kawg li na. Tseem zoo li cas no saib na, tsoom phooj ywg sawv daws. Niaj hnub hliv dej rau haus xwb. Muab tus no txov na thiaj li. Txov ntshe kub kub tiag. Nqa los koj pom. Nej cov muaj kaub nej pov tsheej. Nej txob nti, nej txob nti no lawm. Zam kev xwb. Nyuj ntshai ne cov yawg. Yog tus liab nrog tus dub nrog thiab. Nej tseem sawv zeej pab ko nyuj rau npawg nej ces. Nej tseem twb xuas.